Kha Pathian cu thlarau a si i timi te kha rel hna usih law. Hrimhrim nan telh maw? Nan telh mei? Ah, hrimhrim ding a si tiah nan ti lai. Cable kan van thlen tikah khin a ṭial pah te la, a van fa deuh te lai i van ka ruat thiam hram u. Khakha Khrih min kan nawl hna. Le cuti si ahcun Pathian a biatu nih zeidah kan neih a herh? Thlarau kan neih hrimhrim a herh. Cu lawng si loin Pathian a biatu hna nih thlarau in an biak a hau i a tawinak tein mah thlarau le biatak te kha ka van lanh ta lawlaw ko lai i. Cuti si ahcun thlarau a neimi cu mi zeidah an si? Thiang Thlarau a neimi cu zei bantuk zia dah an nei? Khrih nunzia an nei. To sa cang. Ka hin sa cang. Hey, thank you. Thiang Thlarau a neimi nih hin Pathian cu Thlarau a si caah a biatu hna nih cun Thlarau le biatak in an biak hrimhrim ding a si ti a pakhatnak ah Pathian a biami nih zeidah kan neih hau? Thiang Thlarau kan neih hau. Kan nei cang maw? Kan Pathian min thiang thang si ko seh. A pahnihnak thlarau kong kan van cawng lai. Thiang Thlarau kong. Mika hin thlarau hi AB in ka ṭhen la mu. AB. A nak kan cawng cang. B nak kan cawng hna lai. Rel hna usih. Kha a pakhatnak cu kan chungah thlarau a um ti kong kan cawng i khamhnak kong a si. Cu tikah thlarau in biak phun hnihnak cu hihi si. Thlarau a nei cangmi nih zeitin Pathian kan biak a awk a si ti si ahcun Pathian mitmu chungah a cawlmi bantuk khi kan si. Pathian nih hmuh khawh lomi a nei maw? Theih lomi a nei maw? Hngalh lomi a nei maw? Rel ṭhan hau sih. Bawipa na ka kawl dih hiarhiar i na ka hngalh dih cikcek. Ka tuahmi vialte cu na hngalh dih. Lamhlapi ah ka ruahnak vialte cu na hngalh dih ko hna. Rian ka ṭuan ah siseh, kai din ah siseh, na ka hmu i ka tuahmi vialte kha na hngalh dih. Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Thlarau cu mah tluk tluk khan hngalhnak, theihnak, fiannak a nei i kan hal tuan lai. Thiang Thlarau nih a kan hmuh lonak hmun a um maw? Thiang Thlarau nih a kan hmuh lonak hmun ah kan i thup kho la maw? Pulpi cung Thiang Thlarau maw a ngan deuh ihnak khan? Thang deuh in? Ai khat. Nain kannih Laimi cu thlarau in kan bia lo. Biakinn thlarau in Pathian kan bia. Biakinn lawngah Pathian kan upat. Inn ah teh Pathian nih an daw lo maw? Pathian nih an hmu maw? Hmu. Cucaah cun thlarau in kan biak ṭhan a hau. Pathian i thlarau a si ti kan hngalh. Thiang Thlarau kan nei cang. Kan i ipi, kan i thawhpi, kan i kalpi, zeitik hmanh kan kal tak ti lo. Mah belte cu cu thlarau ning te cun kan bia maw ti si ahcun mi tampi thlarau in kan bia lo. Biakinn in kan bia, zapani in kan bia, Hawileng kan nei ah hawileng thlarau in kan bia. Sayate an phak le sayate thlarau in kan bia i sayate an tlung ah nangmah ruangah, nangmah ruangah. Thiang Thlarau nih a kan hmu maw? Kannih cu biakinn ah khan thlarau kha kan chiah i kan chuah bang thlarau nih a kan hmu ti rua lo tiah tongh le tongh lo ding kan tong viar, ei le ei lo ding kan ei bia. Chim le chim lo ding kan chim bia. Kal le kal lo ding kan tuah. Van kal zul u. Zapani le nikhat ni cu ai neih cemmi ni si nain ai hlat cemmi kan zia si. Sa ko lo maw? Thlarau maw kan biak biakinn in? Thang deuh in. Thlarau in a biami cu biakinn lawnglawng ah an zia ṭhat kha an i tim lo. Pathian mitmu cungah cawlmi ka si ti an i hngal i ka nu nih a ka hmuh lo ti kong an buai lo. Ka pa nih a ka hmuh lo ti kong an buai lo. Zapani thengte kha fel ngai um an i tim lo. Zapani Khrihfa kan tam tuk. Zapani ah kan van ra ciammam maw? I ṭamh i ṭamh i Pathian thangṭhat ah kan ra kan Pathian deh ah kan rak i thawh dih. A leng ah khan kan duh paoh bia kan chim, kan duh paoh in kan ṭhut kan dir, kan i sawhchih, kan i emtai, kan i si. Sanate Pathian mit ahcun biakinn theng khi Pathian nih a ṭhin cimi si lo. Fian le pemh ahcun hmunkip kakip hi biakinn an si dih. Pulhpi an si dih. Pathian mitmu chungah a cawlmi bantuk kan si. Hi biatak hi pemh u selaw fale inn kan chia nu le pa mah tuk kan lungre kan lungre thei la lo. Atu cu va leng chuak ah nupi nan lungre thei. Nupi leng nan chuah ah va le kan lungre thei. Zoh usih. Patung si hnu i tlangval thiammi kan tor cu. Nungak si hnu i eh nutung si ko i nungak thiammi. Salo maw? Khakha cu Kawl nih zei an ti tawng yong song to ci an ti. Auto bantuk ai umtermi langak tinak si. Nutung si ko i nungak thiam. Tlangval si ko i tlangval thiam. Pathian mithmuh cungah cawlmi kan si dawh. Pathian mithmuh cungah a cawlmi kan si ti khi i hngal u selaw khoika kan kal zongah Joseph nun hi kan Laimi nun si ve ko lai. Joseph biakinn lawnglawng ah ṭhat ai tim lo. Zei ruangah? Awk in Pathian a biak lo, hrimhrim a biak. Thlarau in a biak caah Potiphar te chungkhar ah sualnak nih a van tu forh tikah ka Pathian a ngeih ka chiatter la lo ti bak. Na ihnak khan zia, na inn zia le biakinn zia hi a nak le a rang tluk bak ai dan rih si ahcun thlarau in Pathian na bia rih lo ti kha vai fiang. Mileng an van lut le cang ka tein holh vialte rit a thi lawhter. Van ṭhu van ṭhu na ei cang maw hlak pak ti din ca. An chuah le cang ka te tuna zei nan ka ti. Nan ning hngal ning le i saw chih lengmang. Khakha thlarau in Pathian bia mi an si lo. Vung ka zul u mileng thlarau in zeidik an bia. Pathian hmanh ka ti duh ti lo kha. Mileng thlarau Thiang Thlarau cu kan chungah um i ka chungah um ti na hngalh si ahcun Pathian mitmu ka chungah a cawlmi bantuk kan si ti kha hngal u sih. Hi nun hi nei u selaw Laimi hi lahkhah nikhat hnu nikhat keih kan tong la ti kan umnak kip ah hrokhrawl a phurtu si loin thluachuah a phurtu kan si la. Atu cu lih a phurtu ti khaini a phurtu kuak a phurtu a thli te beer tawngmi ti a thli te nuak neimi a thli te tlangval neimi a thli te a piaka zohmi a thli te kem hnar ri ziaziar mi a thli te thil sual a tuahmi lawng tan kan tam chin lengmang tikah Pathian Baibal ah le a thli te an tuahmi hi rawl ulh hna rak si. Pathian mi hna nih le a thli te an rak tuahmi hi dinfelnak hna rak si. Kannih cu a langsa ngai in kan tuahmi dinfelnak si a thli te kan tuahmi hi hrokhrawlnak lawngte. Thaizing khi zei ni dah a si cu? Zapan ni. Mi tampi cu Pathian deh ah nan van i thawh te la. Pathian deh ka ti duhnak nan theithiam maw? Na inn ah khan duh paoh na va holh la cu. Zeidah na inn ah na tuah ka hngal lo. Na rian ah zeitin na um ka hngal lo. Pathian mitmu chungah cawlmi ka si. Thlarau in a biak ding hrimhrim ka si ti na pemh rih lo a si si ahcun nai ṭap nai ṭap lai ka hin vanmi na van i lawhter te lai. Kei cu a fak cem ah ka ruahmi cu i ṭamh i ṭamh i mi va deh khi si. I ṭamh i ṭamh i Pathian van deh lengmang hlah. Biak na luh lai ah na hei ti thul. Na hei ti thul. Na van luh le ca hallelujah. Pathian lai mi si lo e. Ngakchia deh in deh rai si lo. Kan fiang ti. Na dawt tukmi nih khan tikhan in deh lengmang seh law azia hei theih dih fawn ṭung inn a van lawi le cangka te a bua I love you nangmah lawng lawng hi ti khi hin ti peng selaw nangmah lawng lawng te pakul hna hi nei selaw te thih bak na ngam la. Kannih cu Judah Iskariot bantukin biakinn ah van rat i Jesuh hnam lengah ruai diam. Dawtmi hna, biakinn lawnglawng ah Pathian nih a kan dawt lo dawh aw. Hi ka pemh hnu cun ti ka ning zong a zak i ka tuah ti la lo ti zong khi tuah ti hlah ning ti khin kai zuam ve mi si. Nichiar te Pathian nih a ka dawt ti ka hngal i pulhpi cung ka zia le innchung ka zia hi ka dawt te ai thlau tuk maw ti ka biahal zungzal si. Inn nun le biakinn nun hi ai hlat tuk rih si ahcun rawl biatak te ka ulh hau rih. Mah ka ka kan ka darling ka hal lengmang mi si. Ulh nai hlat tuk rih a ka ti tawn. Kai fa sak lo. Ka ulh ve, kai zuam ve. A donghnak ah ah nai ning ngai cang a van ka ti hin cun tangka ka nei lo le si. Surprise tuah piak ka duh tuk. Dawtmi hna, atu ahcun keimah thawngtha chimmi ngeih hi ai ngeih tawn i nu le va bia i ei khawh te hna thluachuahnak si cu. Thluachuahnak si cu. A hlan ah cu si mam lo. Ro ulh hlah ka ti. Zia ka ti. A der pi lawng na der na zia ai hlei lo ka ti. Mama chumh piak zong na har ka ti. A sa khe cu. Rawl ka ulh chung ka hei tu ve ning. Thla ka cam ka hei tu ve ning. Ka mitthli hna luang thulh ve cu. Ka zai le kha thla ka cam lio ka aw nakin a thang deuh. A mak kho tuk. Zaṭha ngai ah ka ruat hlah u. Zu thli te ding hna Khrihfa upa rian ṭuanmi ka rak si. Malaysia a hau man an thei lo. Hi ka pa le zong nan thei la lo, siama zong nan thei la lo. Ka u le zong khi siasang zong nih thei lem la lo. Mi hrokhrawl te dawh ka rak si ve aw. Si kan nei ngang nge hrokhrawl. Voikhat hna cu Malaysia Khrihfa upa rian ka ṭuan i eh, thank you. Khrihfa upa rian ka ṭuan i cu ahcun beer khi a thli te ka ding cu. Beer ding bu Khrihfa upa rian ṭuan khawh si mu. Zeitindah ṭuan ti theih nan duh ahcun nga leng te u. Natein tette kan khan chih hna lai. Mah lio cu thli te beer khi ka rak ding i ruah lo pi ah ka or ah sunlai cingling ah ka or ah a chuak i beer ding ah cu kai thawh. Kai thawh i aw samping Maybank pawng ah atu tiang kai chinchiah Kawl dawr ah khan si. A ki ken cem te ah khin chunking ah aho hmanh an ra la lo rian ṭuan viar la ti phun khin kai la ka va kal i a ki ah cun ka ṭhu la ka van ti bak khin ka rian ṭuanpi hawi palian rak ṭhu ve. Khrihfa upa lawng te si. E zia zei nan tuah zei nan tuah ve ṭhu lawlaw ko. Zatpania thawhlawm kan van khoi kan i met taktak hi cu ka ruah har taktak hi si. Aho hmanh thei lo kha kha Pathian nih a ka theih. Kan pemh hlan ahcun mu kanmah le kanmah law ti khin kuak ka hei zu biakinn lut lai paoh ah tiin ka rial. Tangka ka piat labang cu ka hlawtnak ka kawl ṭhan. Ka si. Sanatein thlarau in biak nun Pathian nih a ka cawnpiak tikah cun atu cu biakinn zia he ka inn zia he i khat chin lengmang seh law ti kha ka duh i zeicahtiah Pathian mitmu chungah a cawlmi bantuk kan si caah. Cun cu nak hmanh kan uar deuhmi cu Biakinn chung lawnglawng Bawipa nih a ka dawt lo i nifatin te a ka dawtu Pathian a si. A ca hin cun kei hi hiti a langnak ah muih lo hi ceu bantukin a lang viarnak zawn ah a cawlcangmi bantuk pei ka si ti kai fiang. Ma cucu ka family ah ka cawnpiak ve hna i thazaang ka pek tawnmi hna a si. Dawtmi hna Thiang Thlarau kan co lawng a za lo. Cu Thiang Thlarau cu kan dawt ve hau. Hallelujah. Kan chungah Emmanuel ai cang. Emmanuel ai cang. Bawipa nih a ka dawt bak timi nan kut thlir tuah u. Hallelujah. A kan dawt tak. Cuti si ahcun Matthai a ngan 22 a hme 37 van ka zulh law Jesuh nih na Pathian cu na lungthin dihlak na ruahnak dihlak van peh cang u khah na thazaang dihlak in na dawt lai ti hi a ngan bik le a biapi bik nawlbia cu a si ti. Hosea a ngan paruk paruk van ka zul u. Hosea a ngan paruk paruk. Ka duh bikmi cu fek tein na kan dawt hi pei si cu. Pathian nih a ka dawt bak ti na kut na thlir khawh. Na Pathian na daw ve maw? Na kut van thlir ve tuah. Nai harh men la cu. Na zuk, na din, na ei, na hmawm bu le Nikhat ah voi khat hmanh Bible rel lo phone lawng te na deh bu khan Pathian kan dawt ve te hlah. A ngah lo. Hrin ṭhan kan si hnu Pathian nih a duh bik cemmi cu amah dawt ve khi si. Hrin ṭhan kan si hlan Pathian nih a duh bikmi cu amah dawtnak hngalh. Hrin ṭhan kan si hnu cun amah dawt ve khi si. Dawtmi hna, inn ah dai tein na um ko lo, nupi fa he um ti a nuam lo maw? Hiti te nai chok nai vak lengmang mi hi ziah me tiah question hal khi hei tawng ning law nan sin mu. Bia tampi leh awk kan nei hna la lo. Jesuh ka dawt ve nak te ti pakhat lawng kan leh hna la. Mah ruangah cun pei hi zu nak nangmah kan dawt deuh. Hi zuk hmawmnak nangmah kan dawt deuh. Thinhan ka thei ve ko, mi thongh ka thiam ve ko, mi chuih ka theih ve ko. Phone chawn cei cikcek phomh kan thiam ve ko. Lai hna van i thlah comment na chia taktak van tial ve kan thiam ko nain Bawipa nangmah kan dawt caah a si timi tlangtar tein ka kan hlan caah a si cu. Hnawm kan char zongah Bawipa kan dawt caah a si. Mi kan ngaihthiam hna zongah Bawipa kan dawt caah a si. Nangmah in dawt hlah ning law timi te kha tlang kan i tar ahcun zeizong vialte hi thluachuah an cang dih ko e. Nain ka nu nih ka dawt deuh seh, ka darling nih ka dawt deuh seh, cu nih ka dawt deuh seh ti phunphai i tlang nai tar sual si ahcun na tlak ning a fak tuk lai. Dawtnak lakah a ṭhawng cemmi cu Jesuh dawt hi si. Hallelujah. Jesuh dawt ve hi si. Thiang Thlarau dawt ve hi si. Tulio ah hin Zein lai pakhat lot nih nawlngeihnak kong khi kan van chim lengmang tikah khin zapi nih hin nan vaivuan lai ti ka phang ngai. Ka van langhter ta la chikhat te. Nawlngeih hi a ṭha tuk ko na te a ṭha cem ah ka chiah lo. Kha na dang ka ngeih piak hlah u. Nawlngeih hi a ṭha cemmi si na te a ṭha cemmi rak si rih lo. Dawtnak tal lo hin nu le pa nawl ngeih khawh si. Dawtnak tal lo hin siate nawl ngeih khawh si. Dawtnak tal lo hin minu mipa pakhat nawl ngeih khawh si. Nan van theithiam maw? Zai pa bu nawl ngeih khawh si ka ti duhnak. Huatnak thinlung he a si ne lo hi te. Ka tuah lei lo ahcun a ka velh sual la. Ka tuah lei lo ahcun amah ve zong he a ka bawmtu ti sual la lo. Mithmai ṭha ka pe sual la lo. Hei ti pawl i nawl ngeih kha dawtnak tal lo. Cu ruangah cun nawlngeih a ṭha nain Pathian kan dawt ve caah Jesuh kan dawt ve caah nawl kan ngeih hi Pathian nih a duh bikmi si. Hallelujah! Na dawt bakmi hna an nawl na ngeih khi nai ol tuk la. Cucaah cu dawtnak hi a sang cem si. Nawlngeihnak kha dawtnak ah kan ke kan chiah hau. Nawlngeih a ṭha maw? Nawlngeihnak a ṭha deuhmi cu ti u. Dawtnak a si. Nawlngeihnak cu dawtnak nih a chuahpimi si. Bawipa nawl ngaih hi na dawt taktak lo cun na ngai kho la lo. Amah duh ning na ngai kho la lo. Zaipa bu ngai khawh si. Cucaah thlarau in Pathian kan biak maw? A pakhatnak thlarau kan nei cang. Cu thiang thlarau cu teh na daw maw? Thiang thlarau nih a ka hmuh dih. Biakinn lawnglawng ah thiang thlarau um lo. Ti hi teh ṭha te nai fiang maw? Voikhat cu Rengkun ah kal i ka hawipa nih zei ka ti? Anih nih cun David a ka ti. David, sui ci kong phia tua chin la ka ti. Phura na kal na duh maw a ka ti. Ye, ka duh ko ka ti. A ka kalpi. Ka soisel bia si lo mu. Kan hmaite ah thingkung pakhat um. Cu ahcun an pathian te milem te kha rak um i chikhat te ka hngak rih ti e ka ti. Ka den ai phui i a khu Bible ah Pathian a bia. Minute panga rau lo ai lak ṭhan i kan kal. Hika sui vei lo an phura pawng kan phak tikah khan zeiti na ka den i phoih a ka ti. A pawng kan phak bak khan a ka deng a ka phoihter. Okay ka ti ka ka deng kai phoih. Kai phoih i a chung i an pathian tete kha a phunphun rak um ko a duh cemmi ai thim. A khup ai bil thla cam ciammam mi cu nazi pakhat rau. Kha lio caan kha phone zong um lo, phone deh zong ka nei lo, hoi zong ka nei lo. Ngong tu nin in ka ṭhu i ka hngak lengmang ka, ka ai kha puang pah cang. Lawi lei ah bat ka hngah pah in ka halmi cu ka kawi bia kan hal lan na thin hang hlah aw ka ti. Okay ka hal. Zei ruang dah pinlei i thingkung tang Pathian vial a, a pawng te ah ka det nai phuai. Na biak ah le minute panga hmanh na rau lo. Hi ka vial ah hin hi a kam kan phak bang ka denh tiang keimah zong na ka phoihter i a chung thla na van cam ciammam cu hngak cawk zong si lo. Na Pathian hi khawika Pathian dah ngan deuh ka ti. Thi hang tuk le. Dai a ka ti a ka zoh dan hi ṭih bak hi nung i ka holh ngam ti lo ka dai tak reng. Khoika Pathian dah upat deuh? A ngan deuh mi maw, fa deuh mi? Rumra a nei deuh mi maw, asiloah thingkung tang? Rumra a nei deuh mi. Phura cu sui tampi dih in an sermi si cu. Rumra zong a nei reng cu. Mah tikah thlacam a tui cu. Tuak u si. Nihin nang le kei zong cu he kan lo ngai ka ti. Inn ah Pathian kan hei nehsawh ning le biakinn ah rumra kan hei neih ning. Inn ah kan zai a tui ning le biakinn ah kan thangṭhat a tui ning. Dawtmi hna, biakinn hna hi a huham hi i teiter awk si lo. Kan i CC biakinn khi kan lut lo cawk cu kan cawk cang nai atu kan i hlanmi khi midang biakinn he tahchun ahcun rumra ngei lo ngai a ruah sual fawi te. Ruah sual fawi te. Dah biakinn rumra in na kal ahcun mu biakinn a rumra nei ngai mi khi na hei uar ngang lai biakinn zei huha si lo mi na neh sawh ngai la cu. Minung hi rumra kan duh ngai si lo maw? Annih zong rumra duh tuk. Farasi mi hna rumra an duh tuk. Thil thuam ah siseh, a hmun a hma ah siseh, a zei paoh ah siseh. Rumra duh hi Satan sin rami si. Zei ruangah rumra duh tuk nak ah Satan ai chuah khah. Cucaah cun nang le kei zong hi Pathian nih sunglawi bik cungnung bik ah a kan sermi kan si caah aman i thei usih law thlarau Pathian bia usih law hi ka hawipa bantukin hika ah Pathian hi 50 hrawng hna hi upat i hika ah zakhat ah zakhat hi upat phun khi si hna hlah usih ti kha ka chim duhmi si. Pathian biakinn kan upat dan le pulpi cung Pathian kan upat dan le nichiar te Pathian kan upat dan hi ai lo ding hrim si. Kan fiang kan co khawh Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Thlarau in Pathian cu biak hrimhrim u sih. Hoi in bia hna hlah u sih. Biakinn in bia hna hlah u sih. Ni in bia hna hlah u sih. A chini ah Pathian bia hna hlah u sih. Pathian duh ning te Pathian kan biak si ahcun Bawipa nih khuaruahhar in lam a kan hruai ko la ti kha langhter ka duhmi si. Kha biatak in Pathian bia timi mu thlarau in a pakhatnak Pathian biak cu zei zeidah kan neih a herh? Zeidah kan neih a herh? Thiang Thlarau kan neih a herh. A pahnihnak ah teh A pahnihnak thlarau te Thiang Thlarau nih a ka hmuh a ka theih dih timi nun neih in Pathian bia. Kan van fiang ti. A pakhatnak ah cu Thiang Thlarau neih hi Thlarau in Pathian biak hrimhrim cu si. A pahnihnak ah Thlarau in Pathian biak ti cu Thiang Thlarau nih a ka hmuh peng a ka theih dih. Ka ihnak khan si zongah ka inn si zongah pulhpi bantuk a si timi nun neih in Pathian biak. Kan fian khawh nak Bawipa thluachuah um seh. Thlarau in Pathian bia hna usih. Ka lanh thluahmah lai. Biatak in Pathian biak te zei. Pathian biatak in Pathian biak kan van cawng tan hna lai. Rel hna usih. Okay. Pathian bia cu zeidah tahchunh? Pathian bia cu thlaici na tahchunh. Cakeh lei ka sale nan i ziak maw thei hlah. Um. Cakeh lei hiti a tummi a hnawtmi a eimi pawl ka hmuah kai ziak ve thul lo cu khi khi. Mah hngal lo bak ka si tawn le. Kha. Biatak cu zeidah a si? Okay. Thlarau in Pathian biak cu biak hrimhrim ding cu a pakhatnak ah zeidah kan nei lai? Thiang Thlarau ngeih hrimhrim ding. A pahnihnak ah Thiang Thlarau nih a ka hngalh dih ti nun neih in Pathian biak ding. Atu cu kha thlarau kan bia lo ee. Pathian nih a ka hmu rua lo ti biang kan bia kan ti kha. Hi ka lawnh lai. A pahnihnak ah cun biatak in bia hrim ding. Zei in? Biatak in. Biatak in Pathian biak hrimhrim ding. A pakhatnak ah biatak cu zeidah a si? Thlaici. A pahnihnak kan zoh tuah lai. Rel hna usih. Kha duh u. Cu thlarau hnuk nan dinnak thawngin nan ṭhang lai i khamhnak nan hmuh lai. Mi hi khamhnak kong si lo. Khamhnak nan hmuh lai ti hi ai palh. Salvation guarantee ai tel lo. Khamhnak kan co hnu ah biatak kha ṭha te cawh lomi hnuk biatak kan ei lai i cu thawng cu kan ṭhang la a ti duhnak si. Hika a ṭial dan ahcun ṭhan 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 hnupi khamhnak va co ding khin a ṭial. Ai palh. Cucaah cun tiin kan chim la mu, vun ka zul u. Ngakchia chuahka bantukin zeihmanh cawh lomi Pathian bia hi duh u. Cu thawng cun nan ṭhang lai. Bawipa thluachuah kan pe piak seh. Khamhnak nan co lai ti ai tel lo. Atu kan pa le Paul nih a kan lehpiak tharmi ah cun a hmaan cang. Le kan i teih lengmang mi Baibal ah khan khamhnak nan hmuh la timi te kha kan phiat lai i an ṭhang la timi hi mah kha kan nganh la mu. Baibal hi ai palhmi te um pa caah. Okay. Pathian bia cu zei na tahchunh? Thlaici a pahnihnak ah teh cawh lomi zei cawh lomi hnuk kha cawh lomi hnuk ti duhnak te hi a sullam um. Cawhmi hnuk a um tinak si. Hnuk cu Pathian bia. Thate ngai mu. Cawh lomi hnuk hi ding u a ti hi aw. cawhmi hnuk a um tinak si. Cawhmi hnuk kong ṭha te ka chim lai. Ṭha te ngai mu. Cawhmi hnuk cu zei? Cheuhra cheukhat pek um ti lo ti hi cawhmi hnuk. Cheuhra cheukhat pek hi a um. Cun Thiang Thlarau rianṭuannak um ti lo ti hi cawhmi hnuk. Pathian bia hi kan duh paoh kan merh awk si lo. Kan fiang maw? Kan fiang kho Bawipa thluachuah kan pe piak seh. Khamnak a tlau ti zong in cawhmi hnuk a tlau bal lo. Kan theithiam ti. Tuchan ah Thiang Thlarau rianṭuannak a um. Mah belte a ṭuh a tampi ve. A ṭuh kong ka ta lo aw. Biaphuan a um, holh theih lo a um, tluk a um, kutchuan thlacam piaknak a um. Kha vialte a ṭuh an hei doh ruangah a tak tiang an hei doh chih dihmi vialte khi cawhmi si. Kan fian kong Bawipa thluachuah kan pe piak seh. A ṭuh cu um ve, a tak a um ve. Cucaah kha vialte cawhmi si. Keimah ah pakhat ka van chim la. Ka tuah lomi kan chimh hna ahcun ka cawh cang. Pathian nih a duh lo. Tuah lomi chim phung si lo. Mah hmanh raw ul bal lo, raw ul kong hna hei chim. Pek ah le hei khir ngai peknak kong hei chim fawn. Nu le va hmanh i dawt bal lo, i dawtnak kong hei chim. Van ka zul u, cawhmi hnuk. Nan ṭhang la lo, nan paw fak la. Pek papo hi ei hlah u ca. Keimah kan chimh hna hin ka zum cawk hlah u. A tak ma tak lo ti kha kan hniksak ve u. A phung si, ka thin hang la lo. Efia pa he vel lei maw chim, a lih maw chim. Ṭha te ka hlat ve u ca. Bible nan nei ve ko cu te. Cawhmi hnuk a tam tuk. Dawtmi hna, i raring u si. Pyo tain yong, khorain tua cui rai masa ne an ti. Pek paoh ei hlah, kawhnak paoh ah kal hlah. Chimmi paoh zum hlah ti si Kawl nih. Ka uar ngai. Cu ruangah cun cheukhat raw ulh hi hau ti lo e. Cawhmi hnuk si dawtmi hna. Cawhmi hnuk si. Cawh lomi hnuk hi Pathian nih ding u a kan ti. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Mah tuahmi te kha kan khap tawk te chim ding si ko. So maw? Mah kha si. Kan nih Laimi khi tam deuh cu hitia te kan tuah i kan van chim ah khin zakhat a tuahmi khi kan lo. Kan tuahmi nih practical le number one. Facebook kan i tar i kan van chim ah cu kan thiam ngai hoi le zakhat a tuahmi khi kan lo. Khakha cawhmi hnuk. A pathumnak kan zoh tuah lai. Biatak cu zeidah a si ti si ahcun cucaah Pathian bia hi porh, zuh, chap, mah duh paoh kan merhmi vialte zong kha cawhmi hnuk si. Rel hna usih ka bia cu Sobul le zei? Kangh hmangmi mei nan ti la mu. Kangh hmangmi mei, mei dang a um caah. Biatak cu kha kai chok lengmang le ka le hin chatnak um ko. Kangh hmangmi mei sobul bantuk a si ee ti. Ka bia cu zeiti ti rih? Ceu ceunak a si. Phundang chim ahcun a panganak ah ceunak mei. Zeidah a si? Biatak. Biatak cu ceunak mei a si. A pali kha a panga paruknak ah rel hna usih. Biatak cu ti a thawchuah hnawhmi a si caah a nungmi si. Cun zeicahdah zeicahdah zeidah tahchunh cawnpiaknak mah cu teh palhmi remnak cun teh Ding tein nunnak ding caah Rel hna usih. Vialte kha a hngal dih. Kai lawm, kai lawm. Hika te ah pakhat te ka van hrial sualmi um i biatak cu e thlalang a si e ti. Zeidah a si? Thlalang kan i bihnak si mirror. Phun zeizat dah um? Thangpi phun 12. Biatak in Pathian kan biak hrimhrim maw kan zoh tuah lai. Nihin Laimi tampi nih kan uar cemmi Pathian ṭhawnnak khoika thla um? Pahranak kan uar maw? Okay. Sobul te kan uar maw? Sobul ti cu nan theithiam maw? Ngol cang, ding ti hlah, kal ti hlah, holh ti hlah. Na zai tam tuk, pum ve cang. Hi ti pawl kan duh maw? Na duh lo tuk ah hin pahnih ka chap la. A ceunak mete kan duh maw? Na duh, na duh ko cu. Ka ceunak a si. Bawipa cu ka tuukhal ṭha a si. He ti pawl cu amen na pek lengmang ko kha. Kangh hmangmi mei teh duh hlah. Ti thawngṭha hna van chim na zawn a phak bak khin thaw thlakhat pup na nuar cu. Duh nemmam lo cu. Cawh lomi hnuk te kan duh maw? Kan ei cuahmah hi. Thlaici te kan duh maw? Duh. A nungmi a sinak te kan duh maw? Cawnpiak te kan duh maw? Kan i si viar la, kan i ṭhen viar la hi. Mi cawnpiak lawng duh i mi nih cawnpiak mi a duh lomi lawng te. Kan si ko maw? Cawnpiak kan duh maw? Duh lo, duh lo. Nan i thawh tak lengmang ko kha. Palhmi remh te eh, kan cal bau la. Kha ding tein nung seh ti van cawnpiak te duh lo. Kap ni har vainam te duh hlah. Kap ni har vainam cu nan theithiam maw? Hihi cu hiti bak i sawh chih kha si cang. Na sa lo eh. Peter nih Ananias le Sapphira kha a sawh chih. Saul kha Samuel nih a sawh chih. Na kawmtang i caw bau thawng kha zeidah si ti kha. Sawh chih maw? Sawh chih bak kha. Kan duh maw kha bantuk ke? Duh hlah, duh hlah, kan zam la. Thlalang te kan duh maw? Ha? Duh he, duh lo he. Kha kan duhmi van rel tuah sih. Pakhat, pahnih, pathum, pali, panga. Hihi cu kahpia si le ka lak la lo. Panga. Biatak hi phun zeizat dah a si? 12. Kan duhmi phun zeizat? Panga. Biatang kan bia lo, biacheu in kan bia. Biaṭha in kan bia. Kanmah duh zawn an chim lawnglawng ah kan i pum. Kan hei uar rih hoi hna. Amah chimmi bak he kan hei ti. Na duh lo zawn na nun an khen bak ah a kong ṭhalo vialte na va ceih rih hoi. Lo maw? Kei zong hi tu lio i hi ti te na kan chawnh hi kan zum thai ve na lo cu. Ka kal nu ka kong ceih ning nan um ve men la cu. Theih lo si ka ton mi tam pah cang le. Biatak hi phun zeizat dah um? Sanate biatang kan bia maw? Bia ṭha in kan bia. Bia cheu in kan bia. Zoh usih law kum khat ah thla zeizat dah um? Thla 12 hi kum khat kan ti ko lo maw? Kum khat kan ti. Kum tling kan ti. Phun 12 um i nang cu na piangtharnak a sau cang na te i thla nga fa na si. A kum na tling lo. Thla nga fa na piangtharnak kum zeizah hi ti kum 20 hrawng. Thlarau lei ah cun mu kan piangtharnak kum zeizat dah a si cang tiin ta a si lo. Aw sobul a rat zongah sobul a rat tik zongah a ṭhawnnak kan duh tluk hin amen a ta khomi hi Pathian mi taktak cu an si. Hallelujah. Na zia ṭha maw? Na zia ṭha maw tam deuh na zia chia? Kan zia chia maw tam deuh kan zia ṭhat? Na zia chiat a si si ahcun cawnpiak na hau maw? Na duh maw? Mah ruang petin na si. Kan herhmi tu si lo kan duhmi in kan kal cu. Fiang cang u si. Thlarau zong kan bia lo, biatak zong kan bia lo. Mah bu tin cun ngai ngai ah khin kan vai ruah cu. Pathian nih cun thlarau ka si i thlarau le biatak ka bia hrimhrim u ti. Na rak biak ciami vialte tuak ṭhan hmanh. Hi ka chimh hna hin dawh a ze khirok ni le ṭha ti lo an ti lengmang tawn cu. Nihin kan pemh hnu cun thlarau zong bia usih law biatak zong bia cang hna usih. Hallelujah. Nupi vai i cawnpiak tluk a ṭhami um lo. Mi nih in cawnpiak seh law thi deng na hei hua la cu a kong na ceih la cu. Kan duh i kan ṭhit kan vat mi hna nih nem te a kan cawnpiak hmasat. A donghnak ah hrangpi zong a kan cawnpiak ngammi hi i thangṭhat ding si, i lawmh tuk ding si, i fahsak lo ding si. Kan i cu kan i dawtnak tu kha kan i kuih ciammam i ki pingpalo kalnak kan i hman. Pathian nih hin a forhpi lawng a kan forh la lo mu. Zeiti Hebrew chungah ka fatak a simi hna an sual ahcun e ti ka chimhhrimh hna la ti. An ngeih lo ahcun dan zong ka tat ko hna la ti. Zeicah lakfa an si lo mi cu ti. Kan nih cu fatak kan si hallelujah. Fatak kan si caah fatak a simi paohpaoh nih cun biatak a hlei ning ning te a herhmi lawng te kan si. Kan zia nih le a chia em em cu i khi cawn huk lawng kan duh peng ahcun ha hme bio dih la cu. Na paw zong fak dih la cu. Atu ah hi tia le hi ngawpi Salo maw na hnap tawh peng sel nai rem ṭung la lo. Ka fale zong hi tia le hi ngawpi an si nain please 5 dollar tiin in hal peng hna seh law king pe na duh ko la cu. Tuah usih na hrin ṭhannak a sau le a sau le sau lo a biapi lo. Biatak na pemh i a hlei nih ning hin ka caah ka duh duh lo zongah ka herhmi a si ka thlarau caah a ṭha ti na hngalh ahcun kum khat nu kum khat na puithlin chin lengmang lai. Hallelujah. Piangtharnak sau ngai ṭung i a thla fa si khawh si hi. Cu ruangah cun thlarau le biatak in Pathian bia cang hna usih law bia cheu zong bia hna hlah usih, bia ṭha zong bia hna hlah usih, biatak in bia hna usih law. A hmaan ṭia timi le ṭama ṭia timi um. Ti. A hmaan ning timi zong hi ṭih a nung ngaimi si. Tulio ah a hmaan ning biachim hi kan uar ngai le. Joshua le Kaleb nih cu a hmaan ning an chim lo. Anak miphun an van hmuh ah khin kan rawl an si ti. Natein a hmaan ning a chimmi nih le an hmai kan nih cu hngerhte bantuk khabok cio bantuk kan si ti. Ahodah a hmaan? Minung pahra kha hmanmi a si. Natein Pathian nih cun minung pahra kha a hmak pe lo. Biatak a chimmi tu hna kha a hmak pe. Hallelujah! Biatak le biahman zong kan thleidan thiam hau caw. Kha eh nazi zia tiang kan kal la sia ma kha te sia. Ha? Oh, samo sia. Kai lawm tuk. Eh kha. Thlarau in biak cu a pakhatnak ah zeidah kan neih hau? Thiang Thlarau kan neih hau. Kan neih cang maw? Bawipa min thiang thang siseh. Kan neih lawng a za maw? Zeiti biakinn dah kan pehzulh hau? Pathian nih a ka hngalh dih, a ka hmuh dih, a mitmu chungah a cawlmi bantuk ka si i zapani lawngah zaṭhat kai tim ti la lo ti kha kan i nunpi hau. Tuchun zia hi nai lawipi la mu. Biakinn hmai ah na teng la lo. Ai lawi ai lawipi kho ti ai lawipi kho lomi kan tam tuk caw. Hi zia te nai lawipi la. Rian tiang nai lawipi la. Phone na philh lo bantuk te khi ek put tiang ma nai nunpi la. Kannih cu kan phone tluk hmanh Pathian kan daw lo. Na mawtaw tluk khi Pathian daw lo a za ko. Na phone tluk te Pathian daw lo za ko. Na hei i itpi, na hei thawhpi, a phone dih lai na phan, battery dih lai na phan. Na hei deh ngai ngai na hei lo zong na mui ah khin na hei lo hmui ngai. Upa he ngakchia he hi kong ka chim ahcun ti a sau lai caah biatak in Pathian biak cu te zeitindah kan biak lai? Biatak cu ti u lih ai tel lo, hrawkhrol ai tel lo, lih le hrawkhrol in Pathian bia lo ding. Hi phun 12 ning Pathian kan biak tikah khan Laimi kan sinah Bawipa ai phuang chin lengmang te la. Pathian kan biak bu hin dawh kan rak tlau cu. Pakhatnak thlarau zong kan nei lo. Cheukhat cu. A pahnihnak thlarau a neimi zong nih khan le thlarau in kan bia hoi lo. Biakinn lawnglawng ah kan zia ṭha. A van chap rih hoi le biatak nemmam cu bia cheu in kan bia i bia ṭha in kan bia i a kan dawi i zawn a kan ruahtu Pathian nih kan ruahmi minung an si zong kan ruah lomi minung an si zong ah ngakchia an si zong nu an si pa an si zong ah mi zei bantuk an si zong ah kanmah chim cawnpiaknak ding ah a rak i hmanmi hna kha tisami kan van zoh sual ciammam cu aw. Thlarau mi zong hi ti taksa i huatnak ah ṭih a nung deuhmi cu thlarau le thlarau mi i huat cu thih tiang in i cinat lo thai a fawi te. Zei ruangah thapek lawng kan duh, conglawmh lawng kan duh, forh lawng kan duh, chim cawnpiak kan duh lo. Zeitindah ti ka hin pakhat te ka van langhter ta la mu. Rel hna usih thangpi in a zummi a si lomi hna cung i rian nan ṭuan tikah fimnak in ṭuan u law caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hmang i zuam u. Nan biachim ah nan holhrel a zungzal in a ngeih nuammi le a ṭhami si awk a si. Aho paoh kha zeitindah ka chawn ah a ṭha bik la ti kha nan kha nan i zuam lai ti. A piangthar rih lomi hna sinah cun a 12 ning hmang hlah u ti. Nan va kal tikah bia nan chimmi zong a ṭha bik in nan chim la. A zum rih lomi, a piangthar rih lomi hna sinah cun sobul zong kha va hmang rih hlah u ti. Nem tein nan chim la ti. Le a piangthar ciami hna sinah a piangthar lo bantuk kan i cawnpiak tikah hin a ṭhawng ding zong kha kan der chin lengmang i kha nai 12 hnu cun a piangthar ciami hna thawngṭha chim kan chimh cang hna lai. Kan pem khawh hna Bawipa thluachuah kan pe piak seh. Phun 12 kan hmang cang la. A piangtharmi hna cu phun 12 hman. A piangthar rih lomi cu a nemnak te nan lemsui la ti. Cucaah cun lemsui lawng te na duh rih ko si ahcun piangthar lo zong na si men la aw. Hrin ṭhan taktak nih cun chimh cawnpiaknak zong hi Pathian ṭhawnnak kan duh tluk hin kan duh ve awk si. Hallelujah! Thla a ṭhawnnak asiloah Pathian cu a nung i ceunak mei a si hei ti te hna kan duh tluk hin sobul zong kan duh awk si kap hnih har vainam zong kan duh awk a si. Pathian kan bia buin tam tuk kan rak tlau manh i a donghnak ah cun hihin ka donghter lai i ka thinlung ah a ra ngai caah Rawl ulh paohpaoh kha Pathian nih a lawmh maw? A lawm lo. Pathian nih a lawmhmi rawl ulhnak te hi a donghnak chim ka duh. Thlacam zong ai tel, rawl ulh zong ai tel i rawl ulh hi cu ti hlawk bakmi si caah mah te cu ka van peh ko la mu. Kha Bawipa nih a lawmhmi rawl ulhnak tiah tlang van i tar ko u. Bawipa nih a lawmhmi rawl ulhnak. Rawl ulhnak paohpaoh kha Pathian nih a lawmh lo. Cucaah Bawipa nih a lawmhmi kha kawl i zuam u a ti caah Bawipa nih a lawmhmi rawl ulhnak kong kan van cawng ta hna lai. Zeicah ti si ahcun raw a ulmi hna zong nih kan rak pemh ve lo tikah kei zong hlawk zat in kai hlawk lo ka rak i sungmi a tam tuk. Ka rak i sungh bantuk hin ka miphun hawi hna nih an i sungh ve sual lai ti siaherhnak le hi ka pemh hnu in hlawknak pakhat nih ka hmuhmi te tal hi co ve cio hna seh ti siaherhnak tein ka van chim lai i a herh ahcun tlawmpal tete teti khannak zong ka van neih pah te la. A tlangtar ah zei? Yeah, mah te ka uar. Bawipa nih zei? A lawmhmi rawl ulnak. Kha Isaiah 58 van kau u. A me pakhat in panga tiang pa pawl nih nan rel lai. Cun nu pawl nih paruk in pasarih tiang nan rel lai. Pa pawl nih zeizat in zeizat? Isaiah a ngan 58 pakhat in panga tiang. Black khala lang deuh tiu. Isaiah dal 50 le dal nga relnak pakhat in panga. Pakhat in panga kha pa pawl. Cun 58 ṭhiamṭhiam paruk in pariat tiang kha nu pawl. Pa pawl van thawk tuah usih. One, two, three, go. Van than der deuh. Hrai ṭung lo ahcun Ka lawmh la tiah maw nan ruat maw? Mm. Kuanphuan. Cum cun ka ka lawmhter lai tiah maw nan ruah kha za seh. Bawipa nih an rawl ul a lawmh maw? Nu pawl von rel ve hna sih paruk in. Rawl ulnak cu hihi a si: hremnak cicing kha chat hna u law dinlonak hngawngkawl kha phoih hna u. Rammi kha luatter hna u, a rawl a ṭammi kha nan rawl hrawm hna u law inn ngei lo sifah kha tlun in awn hna u. Ei aw a ngei lomi kha thilpuan ṭhen hna u law nan sahlawh le nan rualchan kha bawm loin um hna hlah u. Hihi ka duhmi rawl ulnak cu a si. Khatiang sa ko seh, Bawipa thluachuah kan pe piak seh. Pahnih ai ṭhen. Rawl ulh ciocio Pathian nih a lawmh lomi le Pathian nih a lawmhmi tiah ai ṭhen. Cucaah rawl ulh zong hi caan ahcun rawl ulh an duh tuk ko natein zeitin rawl ulh hi na pemh cang maw tiah ka ti tawn hna i an pemh rih lo si ahcun please ulh rih hlah. Ṭha tein bia i ruah ta si ca tiah khan ka ti tawn hna i ka chim na keimah le ka khap tawk te ka cawnpiak hna fial hau lo tein an pemh hnu ahcun an i thawh. Kan Pathian min thiang thang siseh. Tutan chungkhar zong hi kan cawn kan cawn i pakhat hmanh ka fial hna lo. Anmah ulh tein an ulh. Mah belte cu Raw ulh paohpaoh hi Pathian nih a lawmh lo. Pakhatnak raw ulh dan cu zumlotu raw ulh dan chia ko sih ka kha cu. A pahnihnak raw ulh cu zumtu si ṭung i mah sarem ning, mah ruah ning, mah pom ning, mah nih a ṭha kan ti ning raw ulh khi a um ve. Mah belte Pathian nih a lawmhmi thengte raw ulh hi rak um ve. Le raw ulh paohpaoh zong hi thluachuah cozah in kan rak co lo kha keimah pumpak in ka rak tawn i kan nu hmanh i raw ulh a ka thlauh ka ti kho. Ka ulhmi kha pingpalo pi rak si. Pingpalo pi rak si. A puai ning aw ka ti Bawipa nih a van kan hnemhmi cu aw nun pei cawn hau cu a ka ti i sungh ciami a pe ṭhan khotu Pathian a sinak kha ka van pemh ṭhan tikah e ka ti ka tha te a van dam ṭhan. Dawtmi hna na rak palhmi zong tampi men lai. Na tha chia hlah. Na sungh ciami an pe ṭhan khotu Pathian si. Thangṭhat zei bantuk dah a lawmh, zei bantuk pek dah a lawmh, zei bantuk zei bantuk thlacam dah a lawmh timi kha detail ngai in ka va chim manh lo zongah hi rawl ulh thlacam Pathian nih a lawmh zawn tein na pemh ahcun cu chungah cun tampi a vai fun chih dih caah khan ka thinlung a ra ngai. Ka thinlung ra ngai. Kha mah belte cu Bawipa nih a lawmhmi rawl ulhnak hi a zei bantuk rawl ulhnak rawl ulhnak va si ah khan hi phun thum hi van theih ta usih law rawl ulhnak hi phun zeizah dah a um ti si ahcun van ka zulh u. Rawl ulhnak hi phun thum a um. Rawl ulhnak phun thum a um mu. A phun khatnak ah cu zeidah a si ti si ahcun rel hna usih. Cuti midang nih rawl nan ul ti awk kha a hngal kho la lo i hmuh khawh lomi nan Pa lawnglawng nih a hngalh lai. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu Pathian nih laksawng an pek hna lai. A pakhatnak rawl ul cu a thli te rawl ul si. A ṭhacem tiah an ti cio. Kha Baibal cacang te ṭial te u. A thli te rawl ulh. Hihi Pathian nih zeidah a tuahpiak hna ti si ahcun laksawng a pek hna ti. Hi laksawng hi rawl na ulh lo ahcun na hmu la lo. Vantik laksawng zong ai tel, vawlei lio laksawng zong ai tel. Thlarau laksawng a co deuhmi paohpaoh rawl ulhmi an rak si aw. Rawl ul lomi nih thlarau laksawng a ngai co hi cu a rak awl ve lo. Eh, maybe TV si ti. Screen share si. Thama di ca si chikhat te ka avan ra ko la. Ngah ma? Thank you. A pakhatnak rawl ul cu zeidah a si? Thlite a pahnihnak. Cun kan Pathian sinah kanmah ca le kan fale ca le vialte ca i lam ding kawl awkah amah hmaiah cun kan lung kan ṭhum i khawhnak hnga sorry Ahava tiva kam ah cun rawl ulhnak kan than. A pahnih rawl ulhnak cu zei? A thli te maw a thanh thanh? A thli te si ti lo. An thei sual la lo ti tu si. A pakhatnak cu an thei sual la ti tu khi si. Cu ruangah an i caw i hei ti pawl khi kan hmang la lo mu. A thanh thanh hrim um. Thanh hi cu na duh le na ulh kho, na duh lo le ulh lo khawh si. Kan nih mebom lei hi mah hi a tam ngai i lawm a um ngai. Nubu nih an thanh, bukip nih an thanh, mino nih an thanh, ngakchia nih an thanh. Atu le bang cu hi kum no tete rawl ulmi an van karh chin lengmang i lawm a um taktak. Nan nih lei zong hi a herh ngai tiah ka ruah. Cun cu rawl an ulh tikah aho ca dah an ulh hmasat? Kanmah ca le kan fale hna thilri vialte ca zong rawl ulh rak si hi aw. Inn thar ai cawk cangmi hna na inn ca rawl na ulh bal maw thei hlah. Ti. Cun na mawtaw ca te rawl na ulh bal maw thei hlah. Ulh ding si ti. Mah cucu ka tuah ve kei zong. Cu hlan ah pakhat hmanh ka thei lo. Keimah ka ulhmi zong, midang ca ka ulhmi, ka family ca ka timi zong, ka ping palo piak rak i palh ciammam i atu Hi a pemhmi hna nih cun an thilri ca tiang rawl an ulh caw. Hi biangpi ca hna rawl nan ulh bal ma thei hlah. Nan camera ca le hi projector le hi hi pawl ca zong hi rawl ulh a hau la cu. Bible ning in. Rel hna usih. Cun Nineveh khua chungah khan thawngthanhnak an tuah i mah hihi siangpahrang le a bawi hna nih an chuahmi nawlbia a si. Ahohmanh nih zeihmanh nan ei la lo. Minung seh, saṭil siseh, cawrun nih siseh, tuurun nih siseh rawl nan ei la lo, ram nan ṭal la lo, ti nan ding la lo, ti ana. A pathumnak rawl cu zei? Ana. Duh zong duh lo zong ah. Mah te hi van thanh ning law ra ti hlah seh ti cu ka tong bak hlah. Ana cu kan hmang ngam la lo. Ana Bible ah um maw? Jonah nih tlang a rak au ah khan Ana in Nineveh khua dam dingah raw an rak ulh. Zeitiang na raw an ulh? Saram tiang. Cuti si ahcun saram tluk lo fa hna kan si sual maw? Saram hmanh nih raw an ulh hi aw. An khua damnak ding caah kan nih family damnak ding caah ti fale dam ruah zongah raw ul lomi kan si ahcun van ka zul u saram tluk lo zumtu kan si kho men. A hmanmi si Bible ning in. Kha rawl phun zeizat dah um? Pakhatnak thlite, a pahnihnak a thanthan, a pathumnak ana. Kha hi rawl ulhnak hi a thlite va si zongah, a thanthan si zong, ana si zongah hi pathum na tuah tikah khin ṭha tein nai fian dingmi cu Pathian nih a cohlanmi te siseh ti tu kha cu na tlolh ve lo hau. A pakhatnak ka chim dingmi cu rawl na ulh hlan tuah ding ka van chim ta la. Rianrang deuh ka chim la. Rawl na ulh hlan i tuah ding. Mah cucun rawl ulh lio tuah ding. Rawl ulh hnu ah tuah ding. Mah pathum ka chim la mu. Kha rawl ka dih lo si le zan zong ka peh te la poi lo. Hi Denmark nih nan herh bak mi si. Mu. Rawl ulh hlan ah cun Bible nih tihin a kan ti. Kha kan van kau lai phungthluk bia le si rua ka ti. Pakul phungthluk bia pakul hleiriatnak van ka zulh law lungthin i cheuh nakin khuakhanmi kha a hmun i timh ciammam loin raltuknak hmun chungah lut cupmok hlah. Rawl ulh hi ral doh rak si ve i chunglei ral le lenglei ral doh a si i i timh loin rawl ulhnak ah luh hlah ti. Cucaah rawl na ulh hlan ah ni sarih rawl ulh kong ka chim la mu. A laimi ciar ni thum chin a van lak law khi ni hra cung van chim a van lak law zarkhat te kong ka van chim la mu. Khakhan nan van tlai kho deuh la ka zum. Ṭha maw? Okay. Ni sarih rawl ulh na duh sual ahcun na ulh hlan ulh hlan ah tuah dingmi um. Ulh lio ma ulh hlan? Ulh hlan. A pakhatnak ah ei ding. Ei ding kong. I ṭial u law. Ei ding kong a si i ni sarih rawl na ulh ding si ahcun ni thum na ulh hlan ah ulh hlan ni thum or ni li hi pakhatnak ah a thakmi a thurmi kha ka ṭial ti la lo a thakmi a thurmi a khami nai sawh cia dih lai. Na van theithiam maw? Sa tampi ei kha nai sum cia dih lai. Sabuti na ei ti la lo. Ata caw na ei ti la lo. Sachungril na ei ti la lo. Nai sawh cia dih lai. V Coca-Cola timi gas ai telmi a ei nai sawh cia dih lai. Na van fiang ti? Na van ulh cia dih la, voksa nai sawh cia dih lai, CPN nai sawh cia dih lai. Mah cucun zeidah si? Uh, a hakmi rawl vialte la phet to hei ti pawl, a thurmi hei ti pawl te nu nan si ahcun a thur nan duh caan te khi um i kha zong kha na hrial lai. Na hrial thluahmah lai i na shaw lai i zeidah na ei la ti si ahcun ciammazi caah a ṭha deuhmi thinthei tisit an hnah deuh khi na ei deuh lai. Ti kha hi tibu hin keimah nih ka hmanmi cu hi tibu ti hi nikhat ah panga za nikhat ah bu nga hi za tam cem ah mu ti tam tuk ding kha sizung kai a fawi te. Minung kan pum hi ti nih 70% a control caah ti kha tam tuk kan ding ahcun zeng khawh a si, sizung phan khawh a si, vanchiat a um kho, ruah lomi thil a cang kho. Kha mah kha kha kan u nau pakhat cu sizung a phan. Tam tuk a din tikah khan sibawi nih an timi cu ti tam tuk na din sual ee ti kha si. A ti dat kha an lak piak zok i sau na ro ahcun na caah ṭihnung tuk hi te an ti. Kan theihthiam ti. Ti zong tampi ding kha a ngah lo. Mu? Cun thafahmi bawlung chuih te hna, khi pingpong vaitu te hna, tiva kal te hna, nai suah cia lai. Bat ngai i physical exercise kan tuah bu hna khin luh ding si lo. Kan theithiam ti. A caan ahcun nithum ro ulh lai hna dawh barbecue kan ṭhuat ciammam kan na raw ni nithum ca kan van luh taktak cu kan paw zong tam manh tak lo tiu ka rak hmang ve cu ka van ei lak lo ahhin cun nithum ca zaza bak ve. Mah pawl kha si awk si lo. Ni sarih kan kal ahcun ti an ni linak an ni nga hrawnghrang khi thlacam caan kan nei ti lo. Ih khawh zong si lo. Zeng viar khi kan i tim i timhtuah kha kan thiam lo. Ti le phet toh hna kan ei eh duhmi paoh ro ulh lai si tikah khan thlahnak kan ti thulh la cu mu. Kan ka kha hoi len thaw nazi kha kan zoh pah. Tling deng cang thua kan ti caw. Khan kan tuah a si awk si lo. Hmathak cite sawh cia te kan ei lai. Rawl a hak deuhmi paohpaoh thli a ummi kawm te hna ei ti lo ding khan kan i tim hna lai. Cucu raw ulh hlan ah ei ding kong kan van theithiam ti. Hrial chung ding a um maw? A um. Na hrial chung lo ahcun nilinak ni maw na ulh hnu nilinak ni nithumnak ni hrawng maw asilole ni nga ni hrawng ah khin maw na cei tuk lai. Kha cei kha khi Pathian lawmhter na zeintila sika na neih tuk ruangah cei si loin na neih lo ruangah cei si lai. Vanchiat ah cu zawtnak he kir fuai te. Mah khin mi tampi cu an phoh pian ka kir la an ti. Ni sarih an i timmi kha ni thum ah ni sarih an tim ni li ah mama an cheih diam. Mah khakha an duh ning te Pathian nih hruai ko hna tiah timhtuahnak an nei lo. Cucaah raltuknak hmun ah na luh lai ah khan i timtuah ti. Timhtuahnak hi kan neih ve dingah pakhatnak ah chim kan duh hna. A pahnihnak ei ding kong si loin rian kong. Rian kong cu zeidah a si ti si ahcun inn ah rian kha nai ṭuan cia dih lai. Thil nai suk cia dih lai, zei na kai cia dih lai. Appointment na kal cia dih lai. Kan hawipa cu hramh riam ding a um paoh ah raw ul. Mah cu raw ul si lo, rian hrial si, thathut bia si. Te nu le va ai si lengmang mi an um hoi i a ingpuan paoh ah raw ulh ve hoi vapa. Khakha cu a hman ti lo cu si lo maw? Cucaah raw ulh lai ah hin tuah dingmi tampi a um i mah kha kan rak fiang lo. I el bu hna in raw ulh phung si lo. Ti caan caan ah cu timtuahnak kan nei lo. Raw ka ulh la kan ti. Nunu papa ka fa tuah ta ding hi tuah ta me ca. Raw ulh hi ka duh lo si lo mu. Ka duh tuk ko na tiin. Zia an hnu le hmai zeitin kan van ti tikah Satan Satan a van ka tu forh hoi cang. Jesuh zong raw ulh lio ah a tu forh mi nangmah bak na si ti khan kan ti. Kal khuachia he kan hei ti thulh cu. kan thiam lo ning ti. Caan ahcun raw ulh kha kan duh lo salo khin rian tampi nu rian um pa rian um nu nih nan ṭuan thiammi a dang pa nih kan ṭuan thiammi a dang kan ulh tikah aho nih dah rak ṭuan la kha vialte kha ṭuan cia te khin raw kan ulh hna lai ulh a duhmi mu appointment nai kal cia lai bawtte khut na hal cia lai Hmun phiah ding na phiah cia lai, hramh riam ding na riam lai i ka ut lio ah hin an tuah thiam la lo na timi paohpaoh le ka ut lio ah tuah a hau sual la timi maw na fianmi paohpaoh kha mah khakha rawl na ulh hlan ah na tuah cia dih lai. Mah cucun rawl ulh nai thawk kha hrawnghrang si ahcun rianṭuan pah rawl ulh hna kha duh tuk hlah. Ciammam te rawl ulh hi a ṭha cem. Hallelujah. Ciammam te rawl ulh. Hmun phiah pah rawl ulh hei ti hna, rawl chumh pah rawl ulh te hna khi cu a ṭha na tein na puitling deuh tikah khin na mit nih zei paoh a tei khawh tikah na thinlung nih zei paoh a tei khawh tikah tuah khawh si ko. Nate zei paoh na tei hlan ah cun va tuah lai ci. Khem kan tuah kan naupa pakhat cu ni thum kul la ti cawka lei a kal pah lengmang caw. Ni hnih na a kal bak ah CPN an chum sual i khakha siapa kai let ti zia ka ti ka duhmi an chum ti e ei ne ka ti kan he lo ama mi si ti kan hawipa pakhat hong chuak ṭhan i a khemh vui hnih nak vui thum nak ma si a vui li nak dik kan kai ah kan hawipa cu phun dang te si thla ka cam nak ah hin cawka lei a rami rim hi a mui tuk le ka celh ti lo ka va chuak ti Coka ka hawipa nih cun meh cu a rak cawk peng i a rim cu ka hnimh i ka paw cu khim hlei lo ti kan hnangamnak ah ka ti vui thum hrawng ka va cawh i thla ka va cam ṭhan ti mak ngai ve ti an hnangamnak ah cawh i a chim ah hin ai rem tuk ke cu ka chim thiam lo le si ti Le a caancaan ahcun ti timhtuahnak ngeih kan thiam lo tikah khin kan lu bak khan rian nih a van kan dawt ke a phunphun a van kan dawt a puanmi a si hoi kal ta ko ti kha si kal lo ah le chungkhar a piat na kal ah le Pathian ai lawm hoi ti lo kanmah ni le kan i thawh lak lawh hoi cang ti raw ulh ngaingai van ni thlauh ti ah le Bawipa ai lawm sual la lo kan ti van i thlauh ve lo ah khan le si kho ve lo ti bantuk piatana a um sual nak hnga lo ding caah khan kan thlarau fim a hau cun rian kong si loin atu cu rian kong in a hmun kong ihnak kha maw na ulh lah nan nih lebang cu biak nan nei le ti raw ulhnak ah hmang u tunai kha inn tang hna ka va zoh i a mak le mak law law kan nih biak kan caw tu khi kan lungre thei ngaimi cu zei si ti si ahcun zanriah a ngah sual la lo ti khi si ro ulh kan duh hna cu nu zong mino zong upa zong ti a hlan ahcun nu deuh hi rawl nan ulh atu cu pa he nu he dawh rawl an ulh ngai cang cu Bawipa tu nih sunparnak co seh an ra tawn kan pulpi cung thawngṭha chimmi nih ka sin tette an khan tawn nan pulpi he midang pulpi he ai lo lo ti si zia ka hei ti ve hna cu ah khi nan hi hi ka chim ah hin na theihthiam ko la ka ti aw si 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 ka theihthiam ko ka ti a ruang ka chim a ka ti ka duh lo na ka hal lengmang tikah chim lawk ṭha ti lo ka chimmi cu thawngṭha kan van chim tikah mipi hi mipi hi rawl ul mipi an rak tam tuk cu ka ti mu ni thum ni sarih a thli te ni 12 ni 21 hna an ulh cu kha hna hmai ah thawngṭha chim cu rawl ulh huha lo cun kan i teng la lo maw silo maw mipi hi nun tampi thli te rak kalmi an tampi cu rawl ul hi a ṭha tukmi si i biakinn hna hi biakinn ma maw kulh la khi thlacam room a neimi nan si ahcun thlacam ah thlacam room ah maw ka ulh la khoika dah ka ulh la ti kha hmun kha nai damh cia lai a thla cawp in na kal la lo biak na ulh na duh ahcun pa ṭha te na chim la Khrihfa upa na chim lai a thli te rawl ulh ti ko zong ah khan pa ṭa te nih an thei kha poi lo mu a thli te ulh ti tikah hin thlacam dohdalmi pawl suaisel a hmangmi pawl meikong a ceih hmangmi pawl khi dawh a chim duhmi si cu mu cun mah hrim zong kha ro ka ka thei hna se hei ti phun i chok pha sa ve hlei lo mu pakhat nu cu ki a motor a sampiuk ai ken peng mah zei ruang nan theih thiam ko lo maw e ro mo na ulh ka ti hna se ti kha si Cawnia ro ulh rak si hoi cu khakha. Kha cucaah cu raw kan ulh hlan ah hin timhtuahnak kan i hmun te kan i thim a hau i mah cu ka van peh duhmi cu thlarau mi hi bantuk raw ulhnak lei ah ai fiang deuhmi Paul kha rawl ulh ka duh i pakhat khat phone chawnh hna kan duh sual ahcun chawnh khawh na si la maw tiah theihkhiartu kha i lak bak ding. Mu rawl ulh hnu pi hna i ya rawl nu ulh ka theih ṭung lo si tak e hi ti pawl kha a ṭha lo. Mu rawl ulh lio ah harsatnak kan tong tawn. Te ṭihphannak ding ka chim bia si loin motor tasa an ti ruah lo pi ti na family zong kha motor pahnak maw asiloah ngakchia dawn thlahtu um ve nei ti lo ma pakhat khat khi nangmah kong theng asilo na family kong tiang khi pakhat kha a um sual ah zuan hnawh tu na neih khawh nak hnga ding ca mah kha kha nai chim cia hna lai. Zeicah cucu anmah zong rian tampi an nei. Mah caah khan nai chimh cia nai tuak cia lai i ei ding kan i ralring cia lai, rian kong ah kan i timh cia lai, cun a hmun kong ah ṭha te kan i timh cia lai. Cun aho nih dah a ka zohkhenh khawh la timi kha kan i ruah cia lai i mah te cu rak philh hrimhrim hlah u timi zong kha cah kan duh hna. A ṭha cemmi cu a ni i khiah khi si. Ni khat ti seh ni khat bak, ni cheu ti seh ni cheu bak, ni hnih ti seh ni hnih bak, ni thum ti seh ni thum bak, ni sarih ti seh le ni sarih bak. A herh ning na ti si ahcun nang tham cu ni sarih kal nai ti ma ni hnih ah na ngol ko la cu. So maw? Cu a caan caan ahcun ni sarih pin lei hna khi ulh kan duh hoi le kei ni 40 ka kal lio ah ni 50 kal ka duh. Thlah ka duh ti lo. Khi te hna khin ka rak um i a tak te ti ahcun kai timh ning te teinak Pathian ka pekmi ah khan rak ngol kha rak ṭhami si. Cucaah timh cia te a ti tikah khin a ni zong i khiah cia khan a ṭha bik. Rawl ulh hlan timhtuah ding kan nei maw? Ei ding kong te kan nei maw? Okay. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Ka van chok ko lai i ka van lanh ko lai i Mah khakha rawl ulh hlan ti si. Atu cu rawl ulh lio kong ka chim cang la. Rawl ulh lio ah zeiti Pathian nih ti si ahcun ka duhmi rawl ulhnak cu hihi a si. Hremnak cicing kha chat u law dinlonak hngawngkawl kha phoih hna u law hremmi kha luatter hna u. Rawl ulh lio ah tuah ding mu. A rawl a ṭammi kha rawl va hrawm hna u law inn nei lomi sifak kha tlun in va awnh hna u. Ei awk a nei lomi kha thil puan va ṭhenh hna u law nan sahlawh le nan rualchan kha bawmh lo um hna hlah u. Thangpi in hihi thangpi in hihi ka duhmi rawl ulhnak phun cu si. Kha rawl ulh lio ah tuah ding ma si rawl ulh hlan? Rawl ulh lio ah hin hi A B C D E F G number pasarih nan tuah la kan ti bak. Aho nih dah kan ti? Pathian nih. Ka van i chawk pah cang lai exercise in. Atu hi kan rawl ulh lio siseh law rawl na ulh lio bak ah hin hihi khi A B C D ah hin D hi a awl cemmi si le D ah zeitin ti ti si ahcun a rawl a ṭammi kha zeiti rawl va pe hna u ti. Atu hi rawl kan ulh lio hi siseh law ti cuti si ah rawl va pe u ti hi zeidah si hnga? Rawl kan ulh lio hi siseh law rawl va pe u ti. Rawl ulh lio tuah ding si ko maw? Tuah lo ah Bawipa i lawm la maw? Zei ti duhnak khi si hnga? Thlacam piak. Okay. Ku nang te. Rawl ulh lio ah tuah ding ti. Mi va chanh. A ṭha tuk e. Ah. Khoi talei te. Nangmah. Oh. Rawl ulh lio ah rawl va pe u ti. Thlarau rawl. Ha? A herhnak ah mi va bawmchat. Nangmah le ka lan law law la. Rawl va pe u ti Pathian nih rawl na ulh lio ah. Atu rawl kan ulh lio siseh law zeidah na pek lai? Thla ka cam piak chih la ṭha tuk e. Hitin rawl ulh lio ah rawl va pe u ti zeidah chim duhmi si hnga? na bawmhchanh hna la. Pathian bia thazaang ka pek hna la. Ka pek hna la. Good. Thla va cam piak. Uh-huh. Okay. Ka hong thluahmah hi aw. Thlarau rawl an theih nakhnga an ei khawh nakhnga. Mi va pe. Mi ca thlacam piak. Thlacam piak. Thlacam piak. Kha hal hi kan duh dih ko hna na tein zei ruang dah kan hal hna ti siah kan thinlung ah cam thai seh ti ka duh tuk mu. Kan au nang te. Oh, rawl pek. Va hrawp. Ka nau nang te. Rawl kan ulh lio hi siseh law rawl va pe uh ti. Tha tuk e. Tha tuk, tha tuk. Eh! A si ti lo. Rawl va ulh kha si. Siapa kha te nanmah bu ma si? Kha a ṭha tuk e. Eh, a si tak si tak kha. Hiti te kan i halmi hi a ṭha ngai cu. Ti. Sunglawi tuk e. Lung ah ummi nan nei maw? Kha ka van chim cang la mu. Hi kan tuah lo ahcu kan rawl ulhnak Bawipa na lawmh la maw? A lawm la lo. Zeicahtiah hi hi ka duhmi rawl ulhnak cu si ti. Rawl ulh lio bak ah tuah ding si. Rawl va cawk in maw rawl kulh lio si le he he kha. Kan hawinu pakhat cu rawl ka ulh lio bak ah hin Malaysia in bawmhnak a ra. Bawmhnak bawmh hal kha ka tong ti. Ka vapa hi rianṭuan lonak sau ngai cang a zawt caah zaangfahnak tein tangka na ka kua kho maw tiah a van ka ti le cangka ka thinlung a rami cu hihi si ti. Rawl ka ulh fawn le kai la i diriam tein ka kuat ti. Nain anih tu cu khaini ai phiat kho lo. Mi cu a bawmh. A ruang te kha nan van pemh te lai. Kha Pathian nih rawl ulh a kan fial i rawl nan ulh tikah hin rawl va pe u tiah a ti. Rel hna usih chikkhat te mu. Rel hna usih. Kan chungah zeidah um? Thiang Thlarau um. A rawl a ṭammi rawl va pe u a ti duhnak cu mi an si lo. Na chung a ummi Thiang Thlarau a rawl cu Baibal a si. Kannih nikhat ah voi thum rawl kan ei, phone kan deh, rawl kan pe duh lo. Kan hremmi cu a hau. Kan hremmi cu a hau. Thiang Thlarau. Zeitindah kan hrem nan thei maw? Na lih chimnak na hrem. Na zir ngeihnak na hrem. Mi huatnak na hrem. A cat lo. Na zu in na hrem. Na khaini in na hrem. Lungfah a thiammi Thiang Thlarau si. Ngaihchiat a thiammi Thiang Thlarau si. Rawl ulh ti hi midang ca ulh hmasa si lo. Thiang Thlarau ka ngaithiam ti hin Pathian ah kun nun a si. Healing power duh ruangah rawl ulh a si lo. Minthan duh ruangah rawl ulh zong si hlei lo. Thluachuah ruah zongah rawl ulh a si hmasat lo. Mi nih ka thei hna seh ti rawl ulh zong si lo. Thiang Thlarau hi tluk tluk in maw ka rak in tuah to. Kan hrem. Ka zia ṭhat lonak kan hrem. Ka lihchimnak kan hrem i na rawl a simi Baibal kha zeitik hmanh ah pek kai tim lo i keimah vial cu paṭam kai sian lo i ti ka hala ka ti hala ka ti ka ding i rawl ka rawl ṭam ah rawl ka ei i nang vial cu ti lo rawl lo bantuk kan chia ka rak in hrem mu ti i Thiang Thlarau cung i kan tuahsernak vialte van i theih ṭhan ruangmang i ka ngaithiam ti nun hi rawl ulh nun cu si. Hi Thiang Thlarau na hrem pah bu hin mi zei ca hmanh thluachuah na sa la lo. Thluachuah mi na sa la lo. Mah luat lo in mi luatter khawh si lo. Kannih cu ka va caah, ka Khrihfabu caah, ka nupi caah, ka nu ka pa caah ti rawl kan ulh i kan lonh diam. Hi a hngawng na dih bu hin midang caah zei thluachuah dah na luhpi khawh lai? Na luhpi nemmam la lo. Atu ah haka in ka hrilh u law ka duh bak ti lomi zu khi ka ka ah van ka rawn thluahmah law ka fim ko ah cu ka chan chung kan philh kho hna la lo. Ka nau le nih ka ke le hung ka tlaih hna seh, ka lu le upa deuh nih ka tlaih u law, ka ka hi ka anter u law, zu hung ka toih u law, hung ka dinh thluahmah law, ka chan chung kan philh kho hna la lo. Thiang Thlarau hi a duh bak lo kan hngalh ko na te cutin cun kan hrem ve. Pathian a si caah kan ngaithiam peng. Dawtmi hna, rawl ulh hi uah feihnak ah rawl ulh si lo. Thiang Thlarau sinah ngaihthiam kan hal i Bawipa na lung maw kan fahter na ngaih maw kan chiatter kan tuah to ning hi kan tuah to ning hi na rak cat lo mu ti nun kan neih ahcun Pathian ai lawm i Bawipa ai lawm ahcun mi lunglawm kan si ve. Hallelujah. Ṭha tein a pemhmi hna cu zia rawl an ulh ah an zia cu ai thlen la lo. Ai thlen la lo. Bawipa duh ning rawl ul cu zia thlennak bak si. I letnak bak si. Cu kan pemh lo ruangah rawl kan ul kan zia ai hlei lo. Kan hrem deuh. E, tihin nan pemh deuh la, nan fiang deuh la. Ṭha tein va ngai u mu. Rel hna usih. Rawl nan kan pe, ka ti a hal i ti nan kan pe. Khual ka si i nan inn ah ka tlunter. Puan ei awk ka ngei lo i puan nan kan pek. Ka zaw i nan ka zohkhenh. Thong ka tla i nan kan leng tiah a ti hna. Khi tikah miding mi hna nih cun Bawipa zeitik ah dah na rawl kha a ṭam i rawl kan in pek? Na ti a hal i ti kan in pek. Khual na si i kan in tlunter. Puan ei awk na nei lo i na um i puan kan in pe. Na zawt i kan in zohkhenh. Thong na tlak ah khan kan in leng tiah an ti lai. An chim Jesuh nih a chim duhmi an fiang kho lo. Dawtmi hna, Jesuh khi hiti kut va dawh i thong na thlak ṭung la lo. A chim duhmi cu a rawl a ṭam khomi ka si rawl ṭam in ka chiah hlah u a ti duhnak si. Thong thlak maw ka thlak lai u ci, khual bantuk in maw ka tuah to lai u ci. Puan ei awk a nei lo bantuk ka chiah lo a puan cu zei dinfelnak hi a hni puan si. Kan fian khawm Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Puan ei lo man kan chia ka chiah lo ci. Zohkhenh ka hau tawn e ti a lunglawmhter kha chim duhmi si. Thong thlak bantuk ka thlak lai ci. A phuan chungmi si. Nihin ah nikhat ah rawl voi zeizat na ei. Nang cu na mit lor ngai. na chung thiang thlarau teh nangmah a tit ei viar i a ruh a teuhtertu dah na si? Na nih i na kheh i capo na sa i zirkong na ceih ah na ni thluahmah lio ah khan thiang thlarau a ṭap dawh. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak seh. Zan na ihnak a ṭha ngai na tein Jesuh te na chungah hin a um khua nuam maw? Na ṭhutnak a ṭha sana tein na chungah Thiang Thlarau a sia rem ve maw? Cu ruah ah cun mate ka ṭah zongah ṭap ko ning, ka thih zongah thi ko ning, Bawipa ai lawmhnak ding a si si ahcun tiah an pemhmi cu si cu. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Hi Thiang Thlarau a hngong dih bu hin thluachuah ka pe ti rai si lo. Fim ko ahcun ngol sih. Na zuk, na din, na ei, na hmawmmi hmang in zeitiang dah Thiang Thlarau hrem rih nai tim lai? Thiang Thlarau a vualpami, a hremmi, a ngaih a chiattermi chungkhar mi zeihmanh mi lunglawm ka thei bal hna lo. Mi lunglawm ka thei bal hna lo. Rel hna usih, Lantak puai lai ah. Judah mipi nih hin Jesuh hi an dawt maw an huat? An huat. An hrem ve ko lo maw? An kut in maw an hrem me peknak in? Direct in maw an hrem indirect in? Mi zei? Judah mipi indirect in an hrem ve. Jesuh an hrem. Rom ralbawi hna nih teh indirect in maw an hrem asiloah direct in? Direct in an kut bak in an hrem. Jesuh an dawt lo ning, an tuah to ning a fak tuk. Vailamtah ah an tah tik zongah khan cei cikcek in tuar ta seh. Mah hnu ah a duh le thi te seh an ti. Hmanthlak ahcun dawh nawn te khin an suaimi ka hmuh tawn. Nate a taktak ahcun a kan dawtu kan Pa Khrih Jesuh hi a taktalawng dawh an rak thlaihmi si. An rak daw lo. Rel ṭhan hna usih. Saul timi Paul nih hin teh Jesuh a hrem ve maw? Direct in maw indirect? Indirect. Ahodah rak thahter hna? A zummi Stephen te hna na tel chih. Indirect. An sual maw? An sual maw? An zia ṭha maw? An zia ṭha lo. Jesuh an daw maw? An daw lo. Hi mi hna nakin Laimi kan sual deuh. Zei ruangah dah Jesuh hi an daw lo an hrem ti si ahcun an rak hngal taktak lo. An rak thei taktak lo. Paul timi Saul, Saul timi Paul nih Jesuh pe a rak si ti a hngalh le cangka tein a thih tiang Jesuh hrem ai tim lo. Sual ai ngaichih, a dawt bikmi fa ai chuah i ral kha dawtu bik ah ai chuah i pakhat. A pahnihnak ah Rom ralbawipa pakhat cu Jesuh a van cat le cang ka tein vawlei boruak pi a van i thlen thluahmah kha a van hmuh tikah Thiang Thlarau nih a bawmhmi hihi Pathian Fapa Messiah a si ti kha a zumh ve. a khup ai bil i khamnak a co. Bawipa min thiangthar kho si kho seh. An rak thei lo caah a si. Nang le kei cu hi tiang dirhmun a kan phaktertu Pathian a si ti zong kan hngalh. Damnak a kan petu Pathian si zong kan hngalh. A lungfahnak kan theih, a duhmi kan theih, a duh lomi kan hngalh. Kan hngalh na bu bakin indirect hmanh si lo, kan kut bak in Jesuh a hremmi Laimi kan si sual maw? Annih cu a thla hmanh in Jesuh an hrem lo. Tlawmpal ah a zarh a rauh ah an vui. Nithum hnu ah tho ṭhan. Nang le kei cu na lawi in na hrem rih lai hi. Nai ti nat lo si le thaizing na hrem ṭhan lai. Zing ah a za kan ti lo, chun a za kan ti lo. Zan i lai tiang i Jesuh Thiang Thlarau a hremmi kanmah Laimi kan si. Thiang Thlarau na hrem bu zei thluachuah an co lai? Zeitiang dah na zu in hrem rih na timh? Zeitiang dah na khaini hrem rih na timh? Na zir neihnak ṭha tein tuah. Mi thleidannak na neihmi ṭha tein ruat. Nai u a faihnak ruat. Atu ah hin khoi ka nau hi chikhat van ra ta. Kha ka hung dir. Okay, hei tlai. Ka ti a hal tuk lio ah ka nau nih ti a ka pek. Ka ti hal tuk lio a si tikah lawmh bia zaza ka chim pinah Bawipa kai lawm ee ti. Ka din pa ka thir thluahmah kai lunghmuih tuk i ka din a dih bakin ka zoh i ka cheh. Ai lawm la ma? Ai lawm la ma? A chan chung ka philh kho la lo. Pathian nih an pekmi damnak in Pathian cheh hlah ca. Pathian thin phawh hlah ca. Na tangka hau nih dah an pek? Aho nih dah kut an pek? Aho nih ṭuan khawhnak an pek? Jesuh chehnak ah hmang ti hlah. Khamhnak kan co lawng za lo, chungkhumh thlarau kan dawt ve hau. Kan fian khawh Bawipa thluachuah kan pe piak seh. Ka ding ka ei lo ta hlah, na lungput ṭha te check. Mi sual na ngaithiam khawh lomi hna. Mah chung lawng dawt, va le chung dawt duh lo. Mah chung lawng dawt, nupi le chung zeihmanh phone zong chawnh bal lo. Nu le pa zong zei rel lo. Bawipa ai lawm lo. Mah inn le lo tha tangpi ah kem lawng te i kah. Pathian pekmi inn si. Na motor ah thil ṭhalo rimnam vialte na chiah. Pathian hla hmanh phun ding tor. Pathian ṭhatnak kong hmanh ruat lo. Zatan hi zei zeidah ka tuah la? Pum hi dih zawk seh law zeidah ka tuah la ti lawng te milai upa pi. Kan zia le kan kum zong ai kaih ti lo. Tuak hmanh u. Nan family cio ah Jesuh a ṭap sual maw? Bible ah Jesuh a ṭap ti um kha. Jesuh a ṭahtertu kan si sual maw? Kan lungput in hremmi kan si sual maw? Kan kut in hremmi kan si sual maw? Hi mi hna hi a sual kan ti maw? An theih lo caah a si. Theih ko na bu i tuah hi sual a ngan deuh. Malaysia an kan phaktertu, India na hung kan phaktertu, zeihmanh a nei lomi motor a kan cittertu, inn ṭha kan petu Pathian daw ve cang hna usih. Hi biatak na pemh hnu, Khrih na hrem rih a si si ahcun Khrih vailamtahnak a khenh chihmi bantuk na si sual lai. Na chung ka chungah a rat lio ah hin keimah bantuk bu ka denh he ra lo. Vanlawng a ra lo. Nangmah le keimah biakinn ah motor a rat motor a rami bantuk Jesuh kan sin a rami si lo. Kan chung Immanuel ai can khawh nak hnga ding ca a zawhmi lam hi kattia si lo. Thisen lam a zaw. Bek dawhdawh in a ra lo kan sinah. Hnipuan ṭhaṭha in a ra lo. Ai putmi hi an tahnak ding vailamtah. Ai eih ciami hnipuan pakhat te lawng a neimi kha an phoih piak. Bia ṭha tawng lo. Cil in an chak. An lamh chih. Capo seinak an hman. Na theih dih ko cu te. Nang le kei hi bantuk biakinn ṭha kan um khawh nakhnga anih cu nitlang ah an pho i ka ti a hal ti ding awk hmanh an pe lo. Nang le kei tisa kan ti, cucu he coffee he kan ti, cawhnuk kan ti. Hi dirhmun kan phak khawh nakhnga ding caah a phen ah ai thupmi zeitin hmanh philh hna hlah usih. Hi tluk tluk a kan dawtu Pathian hi Satan nih mualmok viar in kan chia i nan Pathian nih lamchi riu cu lamchi riu caah kan ti lio ah hin kil tuah usalaw kan Pathian cu dawt han tuah usih. Hallelujah. Kure tuah usih. A lungfahter hlah usih. A ngaihchiatter hlah usih. Cucu pei rawl kan ul tikah zei Bawipa, a hlan ahcun nangmah tu rawl kha kan in ulhter i keimah tu rawl ka ei. Atu cu nangmah tu rawl kan pek lai i kei tu rawl ka ei rih la lo ti hi rawl ul cu si cu. Bawipa min thiang thang si ko seh. Cu lungput he pepnak he rawl ulhmi mi zei hme ai uah ngam la? Mi zei hme rem lo cu a chuahpi ngam la? Dawtmi hna, rawl Pathian duh ning te kan ulh ahcun mu ral le ral hmanh khi an i fonh. Dawtmi hna, Pathian duh ning tein Bawipa hmai ah kan kun ahcun kan sungh ciami zong Bawipa nih kan pe ṭhan ko lai. Ka fa chungah ka lut tikah ka lam a theih, ka putmi a hngalh, ka tuarmi a theih dih. Zeitluk in dah a tuar mu? Zoh usih hi. Lamlai a kal pah hin an chuih an lamh. A thi nih khan a mit a henh la, a hma a henh la, a thlen si rih la. Nang le kei nih atu kan i harh timi te hna tahchun awk ai tlak la lo. Thawpaw nih a zawh lai, vawlei khut nih si rih la, ni nih a linh rih hoi la. Hi fahnak vialte nak a fak deuh dingmi cu dawt cukmuk mi hna nih vailamtah hi sala dah ka ti. Na dawt tukmi hna nih kaa khat an in ti hmanh an celh ṭung lo. Na fa nih vailam in tah seh law thih nai tim lai. Na dawt tukmi nih in cheih in cheih seh law thih nai tim lai. Dawtmi hna, an chungah ka luh tikah hin an kan nolh tu ti la lo i an dawt bikmi kai chuah te la ti ruahchan ning dawh kan chungah Emmanuel ah ai cangmi kan Pathian si aw. Kheng khat na ei ah kheng khat pe ve cang. Kheng khat na ei ah kheng khat pe ve cang. Na chung thiang thlarau hi na dawt lo ah aho nih dah dawt lai? Rawl thawthaw a kan pek. Kan thazaang a um. Amah ṭhuatnak kan hman. Bawipa damnak kan pe. Damnak a hung kan pe. Kan van dam tikah amah ṭhuatnak ah kan cheih ṭhan. Bawipa tangka kan pe. Tangka kan pe. Amah ṭhuatnak ah zei le zei lo kan cawk, kan ṭhuat ṭhan. Tuak usih. Tuchun caan hi a ka doh, a ka raltu, a ka hremtu ka fale hna rak sa ko hna hmanh sehlaw ni ni khat tikah cun a ka daw bik tu ah a cang te la tiah lungsau te a kan hngahmi kan Pathian a si caah tuchun caan ah hin ka pa kai lawm tuk ee ti ve cang hna selaw a pemhmi Paul nih cun hi can te hmanh Jesuh hrem hi a duh ti lo. Nan duh le keimah ka ṭhuat u. Nan duh le keimah ka that u. Ka chung thiang thlarau hi zeitik hmanh ah tawng hlah u a ti bakmi Ka khamhnak a tlau sual ah tawng hlah u ti kha si lo. Ka dawt tuk ruangah a lungfah ka siang lo ti kha si. Hallelujah! Fiang u si mu, fiang u si mu, zoh u si. Zeitluk in dah an ṭhuat, mei an thlak, lung an cheh, thong ah an thlak i khur tiang an thlah i chindeih thong tiang an khuh. An thluk len zongah an tlu kho lo. Kannih cu thluk lo zongah tlu cia. Hi mi hna ka zoh i ka khuaruahhar tuk. Tlawmpal lawng ka tar. Ngakchia an si ah, nu an si ah, pa an si ah. Upa pipi kum 80 nu le bang cu rawl ul peng ti cu Bible ah. Ka zoh hna tikah a cian an khan tuk ko holh van in hlang ta ning. An nu sal an pasal tuk i hawi nih an dawh len i an khiah len zong an kiak kho lo i an nam chih len zong an tlu kho lo i mei hmai zong ah an hmai a panh i thih dingah an bawh ko zongah Pathian an thangṭhat khomi hi zia ka pa pa pakhat fa kan si tung kan nih Lai miphun zei ruang thlah hi bantuk a picalmi dirhmun kan phan kho lo. Kai cinat lo ka pa ka chim ve tuah ka ti ka kun a ka chim duh lo ka kun a ka chim lo ka kun fak deuh seh ka kun Bawipa nih a ka zaangfah ve. Hi bantuk hi cu a sunglawi tukmi a si caah sala cu awl te a ka chim duh lo. Kan chim lai a van ka ti ka ṭap ruangmang ka khup kai bil. Bawipa kai lawm tuk ee hung ka chim. Tampi a ka chim rua la ka ti tampi a ka chim lo. Ka fa, nangmah zong kan chim tikah rak philh hlah. Na miphun hoi si zong a va chim lo mi kip sinah hi thawngṭha hi na chim chia kan duh piak ti khi ka thinlung ah ra hi. Siseh. Avang ka thinlung te avang ka hrilhfiah mi cu thla an cam tuk caah, rawl an ulh tuk caah, an pek khawh tuk caah, ca an thiam tuk caah, an ṭhawng tuk caah, an i rup tuk caah, chungkhar ṭhaṭha an neih caah, cu an neih kha an neih caah pakhat hmanh si lo ee a ka ti. An neihmi pakhat te kan chim la ka ti. Van ka zul u law hi mi hna cu keimah dawt ve lo a cat lomi an si. Bawipa in thluachuah kan pek piak seh. An raw ulh siseh, an thlacam siseh, chaw an pek siseh, an i summi siseh, mi an ngaihthiammi siseh, hi bantuk dirhmun an dirmi siseh, sifah an in zong siseh, suaisel an tong zong siseh, Bawipa kan dawt ve nak te si ko seh mu tiah khan an i ṭhum peng caah vawlei nih a tei kho hna lo ve ti. Na Pathian na dawt taktak tikah nihin na tei khawh lomi awl te na tei te lai. Dawtmi hna, fale zong nih ka pa bantuk Pathian ka daw ve lai. Ka nu bantuk Pathian ka daw ve lai timi a sin kan phak khawh nakhnga Denmark ram ah in Bawipa thluachuah pe sawh. Fale zong nu le pa zong nih zohchunh tlak bakmi Joseph bantukin Bawipa lawng lawng hi ka dawt bak ve lai. Ka nu le ka pa ca zongah zohchunh awk tlak si cang ning timi mino tampi nan chuah chinchin khawh Bawipa thluachuah an pe ko hna seh. Amak ka ti kho tuk dawtmi hna. Kannih cu khaini nih na Pathian na daw maw a kan ti ah khin kan i ruah kan i ruah aw ka rak daw ko na tein kan ti. Zu nih na Pathian na daw deuh maw keimah dah a van kan ti ahhin aw nai ahcun kum thar ahcun ka rak daw ko na te zapani ah ka rak daw ko na te na tein kan ti. A zu a kuak mi ngaihthiam khawh lonak lungthin thalo le zia thalo dang vialte bum ri seh mei le sarih hman nih a bawh ko hna na te kan Pathian kan dawt lo kan cat lo an ti. Dawtmi hna Nihin ah dil ṭhan hna usih law rawl na ul tikah mah te hi zeitik hmanh rak philh hlah. Rawl ul timi cu ka rak in hrem mu, ka rak in tuahto tuk mu, ka rak in ṭahter lengmang mu. Na rak celh lo mu, ka ngaithiam. Ti khi rawl ul cu si. Mah feeling na neih i ka luat dih cang na van ti khin midang caah thla na cam lai. Hallelujah. Khrihfabu caah thla na cam lai. Mah le Thiang Thlarau a sin kan i pi hlan lo midang caah thla cam ding si lo. Vawlawt nih thluachuah va pek a ngah lo. Amah he a sin kan i pit ta hau. Kan i thianh ta hau. Cucaah tuchun caan ah dawtmi hna, Thiang Thlarau kan co lawng a za lo. Kan comi Thiang Thlarau kan dawt ve hau. Cucaah zate kan dir hna la mu. Chikkhat te van dir ta tuah si mu. Ka nawlbia kha a cohlan le zulmi paoh cu keimah a ka dawmi an si. Keimah a ka dawmi cu ka Pa nih a dawt ve hna lai. Kei zong nih ka dawt ve hna lai, an sinah kai phuan lai ti. Pathian a daw vemi lawnglawng hi Pa, Fapa le Thiang Thlarau nih a dawt ve hna. Khamhnak dawt si lo, a nawl zulh dawt si. Na Pathian hi na duh le na dawt kho, na dawt ahcun na dawt man a um lai. Na dawt lo le dawt lo kho si. Bawipa daw lomi cu a cungah chiat tlung ko seh. Nihin ni kan taksa duhnak kan tei khawh lomi, kan lungput ṭhalo kan tei khawh lomi hi Jesuh kan dawt taktak lo man a rak si. Jesuh na dawt taktak ahcun tei khawh lomi na nei ti la lo. Hallelujah! Teitu lakah teitu na si lai. Fale kan dawt hna cun pei mi suaisel zong zei kan rel lo, ni lin zong zei kan rel lo. A har deuh paoh le kan diriam deuh. Bawipa na dawt deuh ahcun na tawnmi nih zeitik hmanh an tei kho la lo. Bawipa kan dawt caah mu ka leh la lo, kan dawt caah ka tawng la lo, kan dawt caah na ti lengmang lai i vawlei hi ai chawl lengmang lai, nan nun hna Bawipa sunparnak lang ve lai. Hallelujah. Cucaah tuchun caan ah Bawipa daw ve na duh maw? Chikkhat te kan mi pan i chim ta tu a si. Chungkhum thlarau a neimi kan si. Na chung thiang thlarau kha na thlarau mit in van cuan ta. Zei mui dah a keng? Ngaihchia mui a keng maw? Lungfah mui a keng maw? Nang na ṭhawng anih te a der maw? Nang na khim anih te a pawṭam maw? Nang zat na zan i muh thaw anih te a sivang maw? Nang thil thuam ṭha ṭha na ei anih te thil thuam na damh piak maw? Tuchun zanlei caan ah Bawipa lawmhtertu thil kha kawl i zuam cang hna usih. Kan zatein na ṭhutnak hmun te khan khup ai bil khawh lomi khup fakmi nan um ka theih i na duh ahcun nang kha pawl a sinpi deuh lomi kha cu nangmah sarem ning siseh law a dang vialte kan khup kan i bil hna lai. Bawipa sinah thazaang nai lak ning tein chungkhumh thlarau lei kha na lung na ber dih lai i na rak hrem i na rak tuah tomi vialte um sual ahcun Bawipa ka ngaithiam tiah ngaihthiam kan hal hna lai i kan zate thla kan cam hna lai. Kan zate aw chuan thla cam ti tuah usih, ngaihthiam hal hna usih.